Mpok Lela yang ngejual perhiasan. Iya. Kenapa emangnya? Mpok Lela teh pesen ke saya. Katanya disuruh nawarin perhiasan-perhiasan ke Poranti. Terus saya bilang, Bilang kalau saya mau beli juga. Saya bilang, "Mpok Lela, mana mungkin Poranti teh ngebeli perhiasan." Eh, jangan kata perhiasan. Rumah lo noh, kalau jual gua beli. DJ! Ya bang! Ya Habibi, ya Habibi. Abang, mau kemana kita? Ane mau jalan-jalan ke rumah teman Ana. Gimana dandanan Ana? Ajib? Jeep bang, jeep, jeep, jeep. Wonderful tonight. Making of oil. Obat kuat? Ih, bukan. Kayak raja-raja dari Arab, no. Abang dah. Ah. Ya Ya, bener. Ya Habibi. Bang Umar mau ke Arab lagi? Lah, Ana mau jalan-jalan ke tempat teman Ana. Oh, tempat temennya di Arab. Lah, tempat teman Ana di Tanah Abang. Oh, baru tahu ay kalau mau ke Arab bisa lewat Tanah Abang. Yeah, naik getrek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang. Cium dulu. Nanti habis makan apa? Makan jengkol? Pakai kodok, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bang. Pok, bang kayak kodok. Sekarang kejahatan di mana-mana. Pi, Mami pergi dulu ya. Mami mau ke pasar. Iya, nanti Mami sekalian mampir ke rumahnya Mpok Lela, mau nuker perhiasan. Mami teh mau ke pasar, baju rapih gini. Udah gitu bawa perhiasan. Nanti kalau ada apa-apa gimana? Aduh, Papi, ini teh nggak dibawa-bawa. Mami cuma mau nuker perhiasan aja. Mami, kalau gitu, Mami teh pergi ke pasar, terus pulang dulu. Sesudah itu baru ke Polela. Uluh, uluh, meni ribet pisan bolak-balik. Sekarang Mami pilih, mau ke pasar dulu apa mau ke rumah Polela? Eh, Mami pilih ke rumah Polela. Ah, itu pilihan yang bagus. Jadi, Papi yang ke pasar. Ih, kan Papi nggak ikut milih. Papi memang nggak salah milih Mami. Cabai keriting. Wakil. Assalamualaikum Ami Dahan, kef hak, bekhair. Alhamdulillah, waalaikumsalam warahmatullah. Ami Dahan mau ke pasar? Iya, biasa. Shopping. Umar, mau ke Arab lagi ya? Lah, ada mau keliling Jakarta. Kelamaan di Arab, kangen sama suasana Jakarta yang macet. Tapi hati-hati kalau keliling Jakarta. Jangan bawa barang-barang berharga. Lah, Ana cuma bawa ini aja. Wah, hati-hati. Kejahatan tidak hanya ada karena niat pelaku, tapi juga karena kesempatan. Waspadalah. Waspadalah. Amidan Stakmin, tenang. Ane ini punya kemampuan. Kemampuan apa? Bela diri, Lo, kungfu, lo, karate. lo. Lah, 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 terus kayak orang nyanyi. Kemampuan apa? Ane punya kemampuan. Kabur. Ini alamatnya di mana ya? Nah, aduh. Ini orang pasti seneng banget nih, dapat hadiah 5 juta rupiah. Wah. Kamu aja, tanya aja. Bang, bang. Hah? Maaf bang, bau ya? Belum cebok. Abang, abang mau ngojek? Tenang bang, saya akan mengantar kemanapun abang pergi. Where do you go? Ya, biaya bisa nego bang, bisa nyicil sebulan 5%, fixnya 2 tahun. Emang mau kemana bang? Mau nanya alamat? Eh bang, kalau nanya ya sekalian aja naik ojek dianterin langsung. Iya mau naik ojek, cuman nih alamatnya Pak Uci, Jalan Kembang Sepatu, nomor berapa nih bang? Maaf bang, tulisannya bleber. Pak Uci? Oh, Pak RT. Ah, Pak RT itu. Oh. No, tinggal lurus aja nomor 16. Ah, Ya udah deh. Kita anterin aja. Yuk naik. Ah, enggak. Makasih. Kan tinggal lurus. Jalan aja. Kan tadi katanya mau naik ojek. Gimana sih lu? Ya, kalau naik ojeknya gratis kayak nanya alamat sih nggak apa-apa deh. Kagak ada yang gratis di sini. Nanya aja bayar. Mana sini udah nanya bayar lu. Kan baru nanya. Bang, ada yang gratis mau? Mau. Apaan? Kentut. Oh, sepi amat nih. Mana istri mau ngelahirin? Kagak jadi deh di sesar. Dukun lagi anak gua. Hei. Sini. Mana? Lo, masa pohon jambu? Sini. Ada apa? Yang biasa-biasa, orang kalau lewatin gue, itu langsung jatuh miskin. Lu main lewat-lewat aja. Apa urusannya? Abis ini, lu langsung pulang. Kagak usah jalan-jalan. Allah ya Fat, lah. Ente Umi Ana bukan? Bukan. Hari mana bukan? Bukan juga. Jadi buat apa ente ngelarang-larang Ana? Gue mau ngerampok lo. Emangnya ente siapa? Gue Garong. Kok kecil? Anaknya. Sawah ente keluarga Garong? Semua Garong keluarga gue, kecuali kucing. Kelakuan si kucing Garong. Iya. Kelakuan si kucing Garong. Oke. Kelakuan si kucing Garong. Malah joget lagi. Gue teh pengen ngerampok lo. Nih. Wah. Astagfirullahaladzim. Cincin, lepasin cincin. Cepet. Kumpulin sini. Ah, lama banget. Cepet. Tuh, gelang. Aduh. Cepet. Belakang kiri. Nih, jam. Lah, Bang. Lah, nama gua Garong, panggil Laila. Ayo cepetin. Sini ah. Pegangin. Gua mau lihat asli apa kagak. Sip. Bang, aneh permisi dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Makasih ya. Woi. Sini. Sini nggak? Ada apa lagi, Bang? Barang-barang aneh sudah habis, Bang. Jangan main. Nih, beneran nih. Aduh. Wah, entah kalau gua ketuncap bagaimana. Jilbab buka. Allah ya, Fat. Dari Arab, Bang, asli, Bang. Mau dari Arab, jadi Tenggara, Tenabang. Sini, cepet. Ah. Mau kena buka. Bang, aneh pakai apa, Bang? Terserah, lo mau pakai apa. Cepet buka. Buka nggak? Buka. Akhirnya bini gue lahirnya sesar. Nggak pakai dukun beranak. Harus dibatalin itu dukun. Susah amat sih nyari alamatnya. Hah? Kejengkang. Abang maaf. Kalau jalan pakai mata dong, jangan meleng. Abang sih jalan nunduk terus, ketabrak deh. Untung gue udah ngegarong orang. Kalau enggak, lu yang gue bikin miskin. Jangan, Bang. Saya udah miskin. Mirip, iya Bang, mirip. Udah, gue mau lewat. Minggir lah. Hidungnya sama. Giginya juga sama. Ngapain kemari? Pok, tadi teh saya habis dari rumahnya Polela. Tahu nggak Polela yang ngejual perhiasan? Iya. Yeah. Apa emangnya? Polela teh pesen ke saya. Katanya disuruh nawarin perhiasan-perhiasan ke Poranti. Terus saya bilang. Bilang kalau saya mau beli juga? Saya bilang, Polela, mana mungkin Poranti teh ngebeli perhiasan. Jangan kata perhiasan. Rumah lo kalau jual, gua beli. Olo, Poranti, jangan marah sama saya tuh. Saya kan ngomong apa adanya. Lo tuh ngomong bukan apa adanya, tapi ada apa-apanya. Ih. Assalamualaikum. Ya Allah, Umar. Ya Allah, Umar. Kenapa begitu? Kalau doangan lagi. Wah, aduh. Masuk lu, buruan. Malu aja. Buru. Ih, malu aja lu. Masuk. Nah, tuh kan? Beli baju aja nggak mampu. Gimana mau beli rumah saya, apalagi perhiasan. Bener atuh saya ngomongnya, ya. Apa ya? Dirampok. Waduh, apaan aja yang diambil? Lu kagak apa-apa? Semua barang-barang aneh, pakaian aneh, dirampok, didesain. Kaos kutang sama kancut. Abang. Nih, Bang, minum dulu biar tenang. Lama amat sih ngambil air putih aja. Nih Bang, minum dulu Bang biar kata tenang. Ada yang jampi dulu. Makanya Bang, kalau mau ke Arab jangan pakai baju yang aneh-aneh. Siapa yang ke Arab? Allah yang empat. Ya udah, dilaporkan ke polisi aja. Bang, tar dulu. Jangan main lapor-lapor polisi aja. Yang udah-udah orang kayak begitu dendeman, Bang. Kalau dilaporin ke polisi, nanti dia ditahan, dia ngaduin sama temen-temennya, kita dia apain gimana? Makin ribet urusannya. Enggak, tar aja. Bang, emang ciri-ciri itu rampok kayak gimana sih? Itu orang pakai jaket hitam, pakai celana jeans, di pipi kirinya ada codet. Angker. Hah? Itu pan orang yang nanyain alamatnya Pak RT. Tadi aja ketemu di pangkalan ojek loh. Oh, berarti Pak RT bakal jadi korban perampokan berikutnya nih. Oh, jadi Bang Umar ini habis dirampok ya? Kok nggak ada yang ngasih tahu aye? Alah, tadi ente otaknya 3%.